Assalamu aleykum Alatolu kalın jurt. Aksalam aytam jalpına, hamman astımdı kalkınan. Bugün Sulayman tonun borunan, sulu şar kadimgi suy kaygan oşol koşumdan. Ақтаңдайдың атайы баштап турам туғандар, анда қабылдой алғылда, амансыңар бұ барыңар, ақын ырдап жатқанда, анда құлақ салғыла. Ақтаңдайдан бұйыл біз елтерден бүтіндей, елі жұрттың барына, далай таланттар ермек болды барыңа. Бүгін атай қомыз қолыма, алып мұнаң атайы, бейік жерген олтырам, ошол буйруса қалың жұртымдың көгөлүнү толтырам. Улуу Норус майрамын утурлап мынан олтырам, ошол жети дуан жергемде ортазыя элдерге эң оболу тилеймин, тынчтык менен ынтымак болсоң ошентип ырыстуу элдин төрүндө бизге окшогон өнөрпоз дайым турат ыңырсынат. Анандағың Алатонun алқына, бүт бұсырман жалпыңа, кирип келе жатпайбы, улуу Рамазан майрамы. 30 күндүк орозо тутабыз ошол барыбыз, жашы менен карыбыз. Ага чейин туугандар жалпы кыргыз журтунда, өнөрлүүлөр көп келди, Ақтаңдайдын залында, далайың ырдап беришти, жалпы журттундой барына. Бүгүн атай келип бул жерде ырдың еліңе айта тұрған шарт болды. Оң айланайын қалың жұрт, ыр берметін төгөйін. Атайы келдім бұ ерде, мен сіздерген ырдап берейін. Норuz майрам алдында, елімдің ошол қарачы. Алла Таала құдірет, аламдың ошол жараттып. Аламдағы қарачы, адамзатты таратып. Жер үстінде жайлаған, ечен түрді қарачы. Жан-жаны бар жайлатып, ошолор içinde pendegen akıl veriptir. 4 mezgildi karaça pendelerge gönüptür. Oşol jazayı bugün başladıp karaçı, jerde jaylap kök çıkıp, jer jaynatıp karaça. Arganday oşol karaçı, jakşılıktın töründe jaydagan oşol gül çıkıp. Bu yerde Sulayman tonun borunda badam başlap güldödü, örüktörü türdödü. Ak güldördün koynunda kuvanıçka batayın. Kuyulgan kızıl dilimden ırlardı sizlerge, Alaton gelim çaçayın, gönüldöründe açayın. Buyursan ırdap berim jalpına, bugünkü oşol görüsödün Abdübadın akındır. Ir bermeti bolmokça, anda birden çuvap bereyim. Azırınçan aksalam sizlergen uşul bolsun belegin. Арбаңыздар, Алатоолук қалың жұрт, Ақтаңдай телекөрсөтсү сіздердің назарыңыздарда. Быйыл 2023 жылы буйруса біз Ақтаңдайда алдыбызга абдан чоң максат тилектерди коюп, Элтер каналынан Ақтаңдай автордук телекөрсөтсүнөн сіздерге акындардын, ырчылардын, аткаруучулардын аткаруусунда дастандарды, санаттарды, термелерди жаңыртып, қазынабызды байытып, халқыбыздың көңілін ашмақчыбыз. Бүгін Алла насип қылып, мына Сулайман тоонун боорунда чыгып, жалпы кадимки суйкайган Ош шаарыбызда Акбура суусунун жээгинде амандыкта жолугуп сиздерге ак салам айтканыма чексиз өзгөчө кубанычта турамын. Эми бүгүн сиздерге өзүм жалгыз чыгып, адаттагыдай ушул Ақтаңдайдан өзүмдүн дареметиме жараша сиздерге ыр чачыла чачмакчымын. Бүгүн менин аткаруумда атамдын чыгармалары, залкарлардын чыгармалары аткарылмакчы. Анда бир-бирден баарына назар салыңыздар. Оболу залкардын залкары 4 тарабы төп келген улуу залкар атабыз Токтогул Сатылгановдун Каарлык деген чыгармасынан баштайын. Биздей кыргыздын жигиттери, өнөр ээлери ырдай жүрсүн деп картайган кезинде жалпы эле кыргыз калкыбызга ушул акыл насаат катары айтып кеткен чыгармасы экен. Анда ушул чыгарманы мен жаш кезимде өзүмдүн
Atam marhum Burhan Irçı atamdan үйröndüm ele. Oşol atamdın ülgüsü boyunça men sizlerge atkarıp bereyin, kabul alıp koyuңuzlar. Kayırıp bir gana çertken ayı toktoğum Kayrancan kayrılbayda turgan okşodum Karşıgana ötken balalığa bugün ben kaygırıva oylop kozgodum Burup burup kana çertken ayı toktoğum Karasam burulbayda turgan okşodum Bu jalgandan izlesem kesin ömür kayran canda Ekinci buruluva gelbey tokşodum Yekeli kanat ilim ayı Ekeli tilim özemez, elim gelirgen dobuştan gündösün Eskirip kesse kayrancan, menin ekinci da gelbet da bul gezim Esilden ömür kayrancana, estesem ekeli da gelbey tokşodum Boz bulbul gana tokan ayı Söylesin Boz bulbul tokan özemez Elim bormazı doğuştan gündösün Boz bulbul tokan göz açsa burulup gelip kim köreta Tokandım boz toprakta mürzösün Baktılına yelim güldü valla Azır sen erkindi acır kal gündösün Bir gesten akbala bolçumayı Bal kaygan Anda ben ak buluta bolçumda kal kaygan Akın tokan ırdasın Ayal erkek görüm dep Benin alыстana tiktep şan kaygan Andağı kestim bir cağın Azır arçaday sögümda kan kaygan Azır kızır kal tençilik ayal erkek jelpini Vasilerdin altında ya yüzün man kaygaday Bir gesten to bulbul elem ayı Yeldegi
Anda men torgoydan elime tördөгүн. Anda men ak jorgon elimde eldegin. Elim ak bulbulu buldum tördөгүn. Ak sakalay bolup karıdıma alıp kal ak kununa ötün mendegin ay. Aktangday gana tilim ayı söylesin. Aktangday tilim özemez, elim kaytılı doğuştan gündösün. Ağarıp sakal kartaysa meninden aylanıva gelbeyt da bul gezim. Acalı jetken kişölet, elim ak kalpaga kırgız güldösün ay. Devirde kadeken bizden ulu zalkar akınыбыз. Эми кадырман телекөрөрмандар, сиздерге ушул Тоо булбулу Токтогул атабыздын каарылыгын ырдадым. Караңыздарчы кана кандай гана керемет сөздөрдү айтып бизге бул тирүүлүк эмне экенин, бала чак эмне экенин, өткөн чак эмне экенин, картайган кезде каарылык кандай экенин бардыгын бизге ушул көз алыбызга элестетип туруп ырдап кеткен. Эми мен дагы бир чыгармаардай кетейин. Бул чыгарманын сөзү залкар акын Байдылда Сарногоевго таандык. Ону маркум өзүмдүн атам Буркан Акимбековго таандык. Жашай бер кыргызым деген чыгарма. Бул чыгарманы да кабыл алыңыздар. Бул чыгарманын ичинде дагы толгон токой калкыбызга акыл насаат, элибиздин эсине сала турган жакшы керемет сөздөр бар. Kırgızın bütbesirimsin, kıyar bas kızıl tuğumsun. Sancağın çakan bolsa da sapatın menen ulusun. Sancağın çakan bolsa da sapatın menen ulusun. Dosunga todoy bel bolup tongdurgan kışla jılısun. Kasına kayran erigiz kadimki tündük uyulsun. Kasına kayran erigiz kadimki tündük uyulsun. Elden biz uşul jerdegin tengesem sağa emnelim. Manasta epos jaratkan aytçı bar beken sende eldegin. Manasta epos jaratkan aytçı bar beken sende eldegin. Tüveli göçmez nur bolup, tüvelik bütmez sır bolup. Eskirip eski kılımday, kırgızım jaşay bir жаңы жыл bolup.
eskirip eski kılımday kırgızım жашай бер жаңың ыр болуп. Девурдап кеткен аталарыбыз. Эми сиздерге дагы мен аткарып жүргөн чыгармалардын ичинде Залкар Төкмө Жеңижок атабыздын бир термесинен ырдап берейин. Кабыл алып коюңуздар. Санат термелерин катарында Турбайбы деген термеси сиздер үчүн болсун анда. Öz oğundan жаңылбай, жер айлана турбайбы, асмандағы ай жылдыз тең айлана турбайбы, күн түн менен алмашып кете бере турбайбы, өмір таттуу көрүндү өтө бере турбайбы, жандуулардын барысын өтө бере турбайбы, өмір кайра башталып өнө бере турбайбы, буйругуна мезгилдин ana ошо көнө бере турбайбы. Аккан суулар кайрылбай ага бере турбайбы, мезгил тынбай канатын кага бере турбайбы, кылымдарды карыткан аска боло турбайбы, ар бир элден ар бир саат башка боло турбайбы, акак бермет хавкарың таштан чыга турбайбы, небір сонун акыл сөз баштан чыга турбайбы, эсин алган коёндун камыш боло турбайбы, ер жигитти курчуткан намыс боло турбайбы, кара кылды как жарган калысчыга турбайбы, аргымактын кулунун ай ана ошо чалышчыга турбайбы. Адамзатты коркулбас акыл боло турбайбы, жардамдашкан кыйындоо жакын боло турбайбы, көптү көргөн аксакал кары боло турбайбы, кар сөзү жаштарга дары боло турбайбы, ким эмнеген кызыкса уста боло турбайбы, акылмандын айтканы кыска боло турбайбы, айта салса тар жерде нуска боло турбайбы, ташты жарып аккан суу тунук боло турбайбы, эмгеги менен элинде улук боло турбайбы, өткөндөрдүн баарысы тарых боло турбайбы, тарых болсо өткөн күн анык боло турбайбы, бүт ааламга жалгыз күн карачы жарык боло турбайбы. Кыңырыш болсо кырсылдан анық боло турбайбы, коного чуркар күлүктүн табы боло турбайбы, жоого шилтер кылычтын сабы боло турбайбы, чукугандай сөз тапкан чечен боло турбайбы, атасына баласы жөлөк боло турбайбы, баласына атасы бөбөк боло турбайбы, 11 тууган болсо да аягындан үй жайың ай чиркин бөлөк боло турбайбы. Ömür менен өлүмдө күрөш боло турбайбы, ар адамдан ар башка мүнөз боло турбайбы, арыстандын көзүндө сүрү боло турбайбы, азуулунун бир канча түрү боло турбайбы, нартөөнүн өзүндөй жүгү боло турбайбы, акылы бар адамдын эси боло турбайбы, айтар сөздүн ар дайыма мына шу кези боло турбайбы. Анда эмесе устаттарымдын ичинде атам Бурхан Акимбек айылда туулуп өскөндөн тарбиялап өстүрсө, кийин Ордолу Ош шаарында ушул азыркы Ырысбай Абдыкадыров атындагы филармониянын алгачкы ачылышында жумушка келип, ал жерде Султан Боролдоев устатым болду. Кийин Ашыралы, Тууганбай, Тайырбек Төкмө алыптардын бардыгы бизге ак бата берип устат катары тутан бардыгын. Өзгөчө Ашыралы, Тууганбай устаттар абдан салымы чоң биздин өнөрдүн өсүшүнө. Ошол Ашыралы атабыздын
Нарындан жазған салам хат деген чыгармасынан да ырдап берейин. Жаш элек шайыр шаттанган, алысқа сапар аттанған, қимылдап пойыз барасаң айғырып көзден жаш тамған. Қимылдап пойыз барасаң айғырып көзден жаш тамған. Жөнөдім нарын қалаға, жару керсенсің санадай, жүзімдей бішқан мөлтүрөбай, жүзіңден жаным садағай. Жүзімдей бішқан мөлтүрөбай, жүзіңден жаным садағай. Букет гүлі суынылған, күйі түйгічке қапталған, саламат барың ағай дебай, ұзатып қалдың вокзалдан. Саламат барың ағай дебай, ұзатып қалдың вокзалдан. Толқынын жиреп абанын, учуна жетпей санадын. Убара болып қылшақтабай, артыңдың құлдам қарадым. Қараған менің пайда жоқ, қапқайда қалды қараным. Елестейт бирок сүйкімді бай, жарокер жал-жал жамадым. Елестейт бирок сүйкімді бай, жарокер жал-жал жамадым. Ойлосам болып көңіл шат, жолықсақ деймін қайрабат. Театр ашып жатқандан айларындан жазған салам хат. Театр açıp жатқандан ой, ош жақтан айтқан салам хат, ошымдан айтқан салам хат. Қандай керемет шығармаларды біздің залқарлар ырдап кетишкен. Ақтаңдай телекөрсөсүнөн бүгін сіздерге атайын улуу Ноорузду утурлап, Нооруздің алдында ошол сіздерге атайын шығып, ыр берметін төгіп, ыр сандығымда эмнелер бар екен сіздерге чачып берейін, чачыла қылып берейін деп ырдап олтырам. Ошонун ар биrini кабыл алып коюңуздар. Өткөндөр дайыма ошол
Biz estep, biz dаңктап turuşubuz керек. Өткөндөр эстермейин, тирүүлөргө жакшылык жок деп бекерден айтылган эмес. Ошол өткөн биздин залкарлардын баарын ошол Алла Таала бейиштен орун берген болсун. Эми дагы бир ошол биздин залкар төкмө кыргыздын дагы өзгөчө бир керемет обондору менен, керемет үндөрү менен, керемет чыгармалары менен өзгөчө ушул көзү көрбөсө дагы бүт ааламды өзгөчө айткан бал тилдүү барпы Апыз атабыздын чыгармаларынан ырдап берейин. Азыркынын залкары устатыбыз Замирбек Үсөнбаев ошол Көзөл кыз деген чыгармасына обон жараткан, сөзү барпы Алыкуловго таандык. Анда ошол чыгарманы да аткарып көрөйүн. Аргим айтат сүйгөнүн, акылына түйгөнүн, ашык болуп жете албай, карасат жолдо жүргөнүн. Мен даңырдап берейин, ашыгылыктан бир сабак, дак салдың кууз жүрөккө, дәрди сәл көзөл актамак, күрдөлүү жаштын иши экен, күсөдүм сүү чарбагын, аманат жанга белектеп, ашыгылык гүлүн кармадым. Ана ошо гүлдү беришке, көзал деңиздеп барганмын, булактан көрүп чак түштүм, булбулдай аван сайрадым. Gördüm dalay uruunu, geçtim dayran uluunu, izlep geldim güzel kıza, ışkıdar sende suluğuna. Tanıbaysın o sen mene, tarpı kılarım gel sene, tanışalım şul yerde, tartıptı güzel gel beri. Görbegönsün o sen mene, göp baklaşat gel sene, görüşölük şul yerden, görgümüm güzel gel beri. Göylögün kızıl başayı, görgünü geldim atayı, büyütkö salsan özün sala görküm güzel sıpayı. Joluğun kızıl başayı, jol yürüp geldim atayı, canınga salsan özün sala jarı kör güzel sıpayı. Kıylanı gördüm kıdırıp, kara su menen çarbaktan, kaş kirpigin tögülüp, karasan kumar tarkatkan, göküröküngö ört koyup, gök yıldızın samatkan, janada göğün görmekmin, jaralgan bolsum kanatcan, gözüm süysö min sulu, göңүл süydü bir sulu, göңүл süygen sen boldun, göründün aşık men boldum, saratan aylar salkı güz, sanadın bele güzel kız, emdigin aylar ekay güzel, estedin bele güzel kızım. Surağanım sebebi süybey kişi gelebi, sıpayının cayını bilbey kişi gelebi. Belegim kızıl gülüm var, beriş üçün boldum zar, tartığım kızıl gülüm var, tapşırış üçün boldum zar. Ziyada bolsun kulak sal, zarımdın kuğup gülüm dal, gerek bolsa güzel kız, göre turgan do gönüm dal. Karangıda yol yürsem, çırağın bolup yürüyün, kayda jürsen canыңda, ınağın bolup da yürüyün. Günde gelip su algan bulağın bolup yürüyün. Şaşırmastan açık ayt, emne bolsodan koyunda, yüreğinden ilingen tutkunun emin torunda. Sıylasan da özün bil, kıynasan da özün bil, ey tağdırım senin kolunda. Залқарлар ушундай залқарларга таазим кылып, алардын чыгармаларына обон жаратып, ушинтип биз улуу кыргыз журтунун элдик өнөрдүн туу чокусу аталган манас, дастанчылык, төкмөлүк, элдик ыр ошолордун баардыгын ушинтип дараметибизге жараша жаңыртып келебиз. Эми ушул улуулата баарынан катар менен ырдап келе атам. Эми бул жерде ашыгылыктан өзүмдүн атамдын дагы ашыгылык ырлары бар эле, ошол ашыгылык ырларынан бирди ырдап берейин.
Şoңalday menin bekenim, sen üçün degdirday bekenmin. Bir dağı жазган қатым жоға, білбеймін қандай екенін, білбеймін қандай екенін. Süttü bir bulak qorumdu, süygöndен айтамдай сонымды. Қайтарып берсең болбойбуңа, бір күнгі қаттың жоғына. Қайтарып берсең болбойбуңа, бір күнгі қаттың жоғына. Açı su menen araldı, aşıqtık qaydan da jaraldı. Aşıqtık otu jamandana, alaqdın ey qılat adamdı, alaqdı qılat adamdı. Kızıl bir eşme kolotko, kıyala belim doygun otko. Kıtamga seni degendine kızargan ey yüzüm qoңotko, kızargan yüzüm qoңotko. Kızıl bir beşme oyurma, ar nerse gelettan oyunma. Qanday çapılan qoldunuma, tübölük joldoş boluğa. Qanday çapılan qoldunuma, tübölük ey joldoş boluğa. Kızıl bir eşme kızıl su, kıyala vaqatday kızıl su. Kıtamga senin eslesem, yüreğim ey menin kız uçum, yüreğim menin kız uçum. Анда кадырман телекөрөрмандар, сиздер Актаңдай телекөрсөтүн көрүп жатасыздар. Баарыңыздарга Актаңдайдан, эл терден, жалпы Ала Тоо калкына амандык тилейбиз. Дайыма жакшы күндөрдө ыр чачылып элибизде тынчтык болушун каалайбыз. Эми көрсөтүүнүн соңунда ушул Ош шаарынын 3000 жылдык мааракесин утурлай эчендеген биздин залкарлар, эчендеген акын жазуучулар, оончулар чыгармаларды жаратышкан. Мен дагы ошол инсандардын катарында Ош шаарына арнап 3000 жылдыкты утурлай биргесте ушул өзүбүздүн жердешибиз Садык Габай деген мыкты акын жигиттин сөзүнө жазылган Ош шаарым көзөл шаары деген сөзгө оон жараттым эле. Анда ошол чыгарманы көрсөтүүнүн соңунда сиздерге ырдап берейин, кабыл алып коюңуздар. Ош шаарым ой, Сулайман той, сан кылып сапар арыткан. Esepsiz atıp jarıktan, elegen ordunu tarıktan. Sağınçım oy, Sulayman toy, san kılıp sapar arıtkan. Sulayman toy, Oş şarım oy, san kılıp sapar arıtkan. Kurmancan datqa tam bergen, Alınbek eldepi can bergen. Kerebet oy, kemenger toy, kemeker oşumu kayceriden. Keremet oy, gelbettu toy, kemeker oşumu kayceriden.
уматтуу бабыры жайкылган уш десем кандай айтылган атыңдан ой затыңдан ой албанжыды көзгө тартылган атыңдан ой затыңдан ой көп кылымы жомок артынган байлаган чыгышы батыштын байыркы жибеки жолусун о шарым ой сулайман той сан кылымы сапар арыткан сулайман той о шарым ой көп кылымы жашап олусун көп кылымы жашап олусун ушуну менен Актаңдай теле көрсөз соңуна чыкты. Ар убакыт жакшы күндө жакшы маанайда жолукканга насип этсин. Биздин көрсөтүүлөр уланат. Биз сиздер менен коштошобуз. Аман туруңуздар.